Bebonakalisa okukhulu apha emntwini. Haleluya. Amen. Baye bagqabhazele bodwa ufuna uthi cwaka. Haleluya. Amen. Uma lo uthethela into yoba mbethe. Amen. Umyeke xa kulapho ungendlini yakho uvale umlomo wakho uthule, lo uvale nebhaka, lo uvale necaba, lo uyobukela i-TV yakho. Haleluya. Amen. Enye ihlobo lokukhula, elinye ihlobo lokuzithoba ukuze uThixo akulele. Kule xesha fanele wena utsala igwangqa lakho, uhamba uphume ngomnyango yona, uvele uthele noba uzolucingile uzolikhupha, ulithathe ulifake ngapha kwebhedi, uvale icango lakho, usuke ulale, uhlale endlini umamele iBhayibhile yakho uba ithini na. Amen. Xa uthe wakwazi ukwenza loo nto leyo, yazi uba ukhulile elukholweni. Haleluya. Amen. Ukwazile ukuzithoba kuThixo. Haleluya. Amen. And then once uyenze loo nto leyo entlokweni yakho, entliziyweni yakho, nangezandla zakho uyenze, uThixo uvela akulwele ngokwakhe. Haleluya. Amen. That is why athi aba baziphakamisa bothini? Boyithoba. Haleluya. Amen. So once usukume wakho uqoboze phakamele uhambe lento leyo, uThixo uthini? Ohlala phantsi yena. Haleluya. Amen. But xa uvele wena wehla kwakho, yena uyathini? Uyenyukela. Haleluya. Amen. That is why xa sithandaza kufanele uba sivele sehle ngedolo. Haleluya. Amen. Sihambe siyongena endaweni ezifihlakeleyo. Haleluya. Amen. Kodwa iimpendulo ziba khona endaweni etheni? Ethe dle. Ethe dle. Uba.